verom slavimo svetu spomen Tvoj, jer Ti aposti u Srbiji zamislao, ipak te je sva Vaseljenska crkva slečeka od svog sjajnog hranitelja, zastupnika i molitvenika pred Gospodom stopom svoga, sećajući se Tvog pomorku vodu života i mnogih Tvojih podviga i čudesa, i proslavljamo Gospoda Isusa, koji je Tebe proslavio i smireno umom i kličemo Aleluja. Listajući sve Božje čudesa, Ti si pokazao ljubav svoju prema Srbiji, kada na apostoli svetite slavu, kada si opustio na svete moći Tvoje budu prenesene u otadžbinu Tvoju zemaljsku, jer Ti ljubeći otadžbinu svoju kao druga, kako sa života, tako i po smrti, zaželeo si da se moždi Tvoje obrate među vlastu Tvoju, koja Te ljubi, da razveselim zemlja svoja koja Ti kliču, radoj se propasti srpski koji molitveno nadgledaš vlastu svoju, radoj se dobri zastupniče oni koji Te svetom prezivaju, radoj se jer si poželeo da svete moždi Tvoje budu u Srbiju prenesene, radoj se jer si volju svoju o tome caru Bugarskoga Serokubićanju objavio, radoj se jer si sa slavom i čašu izgledova u Srbiju prenesen, radoj se jer si u Zavorove kraj